АллахӀан бу хастам. ХӀай лераме бусулба нах! Адаман синтем, ирс хуьлуьйтун долчу декъах ду хьан Ӏамалшна юккъехь нехан дуьхьа хӀумма ца хилар. Дог шина декъе декъаделла, нах реза хила лууш, АллахӀ реза хилар дезаш, иштта хила йиш яц. Дерриге ирс хьо цхьаъ цхьанна дуьхьа хиларца ду, веза а, сийлахь волу. Наха хьо хьеставар, баркаллаш бахар, хьо вийцар хьуна ца дезарца ду. Дукхах долу халахетарш бехк буьллучу нахера ду, цара хьо тӀе ца лацарца. ТӀаккха ойла кхоллало: нахехь цхьа а дика хӀума дац, нахера вониг бен долуш дац. ХӀан-хӀа, сан ваша, нах Ӏадбита адамийн паччахь волу Дала иштта кхоьллина бу уьш. Амма хьо цхьаъ ву, хьан мел долу хӀума Цуьнан дуьхьа хила дезаш ду. Адамашка омар дина ма дац дог цӀена цхьана АллахӀан Ӏибадат дарца бен. Хьо ирс дезаш валахь, хьайн ницкъ кхочучу барамехь диканиг дан хьажа, наха хьо хеставаре, хьайна баркаллаш бахаре, наха хьайна диканиг даре ма хьежа, тӀаккха кхочур ду хьоьга ахь сатуьйсуш долу ирс. Ахь ала: и АллахӀ цхьаъ ву, Шех тоам болу АллахӀ ву Иза. Вайна дукха хеза, вайна дукха го нахана ца хуьлу там. Цара олу: оха иза а дина, оха важа а дина, оха хӀара а дина, оха къахьегна, амма и шадерриге церан АллахӀан дуьхьа хиллехь, валлахӀи, АллахӀан дуьхьа дина долу дика эрна хуьлуш дац.